El día de hoy nos tocó revisar esta lavadora Whirlpool y nos fuimos con la sorpresa de que el cliente, siguiendo un tutorial de TikTok, arregló su agitador de la lavadora. Vamos a tener que cambiar esta pieza. Y no es solo eso, al perder los tornillos que llevaba la flecha de la transmisión, le puso un tornillo que no era, lo que ocasionó que ese también se barriera. Así que tenemos que cambiar agitador y flecha de la transmisión. Amigos, esto es en serio, a veces por tratar de ahorrarnos unos pesos terminamos pagando el doble.